С чего начинается Родина? Ахӕм сӕргондимӕ ӕгас бӕстӕйы цӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты флешмоб. Алы регионы дӕр фронты активисттӕ кӕсынц ӕмдзӕвгӕтӕ мадӕлон ӕвзагыл. Акцийы бацархайдта Цӕгат Ирыстон дӕр. Михаил Матусовскийы ӕмдзӕвгӕ бакастысты республикӕйы адӕмон артисттӕ Дзӕхойты Зӕлинӕ ӕмӕ Цӕриаты Валерий. Ӕмдзӕвгӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг, поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Баситы Зӕлинӕ. Цӕмӕй нын Фыдыбӕстӕ райдайа йӕ абеты аив нывӕй. Ӕнувыд ӕмбӕлттӕй кӕй уарзонад нӕ зӕрдӕты хастам фӕрнӕй. Кӕнӕ та нын райдайы зарӕгӕй, кӕй кодта нын арӕх нӕ мад. Хъысмӕты цыфӕнды фӕлварӕнты, цӕмӕй вӕййы фидар нӕ цард. Цы у цымӕ махӕн Фыдыбӕстӕ? Фӕхсбандон нӕ кӕрты кӕрон? Сыфтӕрджын бӕрзбӕлас цъӕх быдыры кӕй дауы рӕуӕг дымгӕ хцон. Кӕнӕ та нын райдайы сауцъиуы зӕлланг зардӕй уалдзыгон бон. Нӕ хъӕуӕн йӕ фӕрсты зӕхфӕндагӕй кӕй дӕргъӕн нӕ зыны кӕрон. Цы у цымӕ махӕн Фыдыбӕстӕ? Ӕхсӕвыгон рудзгуытӕй рухс. Мӕ фыдӕн йӕ зӕронд ӕфсӕддон худ кӕм фестад йӕ сӕрыхъуын урс. Кӕнӕ та нын райдайы поезды ӕфсӕн цалхы скъӕфгӕ хъӕрӕй. Фыццаг уарзты цинхӕссӕг сомыйӕ, ӕвзонг мӕ бӕллиццаг фӕндтӕй.